Esaki ta un tópiko, mi ta kere, ku ta mustra klaramente e parti di para pa igualdat, pa tin e mesun derechonan i tambe naturalmente pa kita eventual diskriminashon ku esnan ku ta den situashon aki ta sinti ora ku e derechonan no ta igual. I tambe muy en partikular mi ke bisa ku algun aña pasá den e mesun parlamento kinan tambe ta tin hopi diskushonnan tempu ku a introdusí esun di geregistreerd partnerschap. E tempu mi ta ta temporada ku presidensia di parlamento. Mi por bisa ku a sostené e lei akinan tambe e tempu ei, pero a resultá ku tempu ku esaki no ta sufisiente. Mester regla diferente aspektonan mas pa esnan ku ta pasa den sirkunstansianan aki, ku ta no solamente sinti nan mes diskriminá, pero eigentlik ta diskriminá pa loke ta derechonan ku esnan kasá si tin. I suprayando ku e no ta un diskushon awor aki riba ni religion, ni riba gusto preferensial, ni si ni nada di eseinan. E ta netamente pa regla algo ku ta importante pa esnan ku ta bib'é i esnan ku meresé di tin derecho igual. E ta algo nunka ante bisto i praktikamente tambe ta konsiderá ku e grupo di e komunidat aki tambe tin e mesun derecho. Nos tin añanan ta papiando di inklushon ku tur hende komo derecho humano nan ta determiná riba kiko ta nan deseo. Saliendo for di enseñansa tambe mi sa kiko ta e dolornan di e alumnonan ku ta pasa den e situashonnan aki. Dus awe nos ta inisiá e promé paso pa asina e proseso por kuminsá kana i pa despues aki rato si ta nesesario nos por debatí esaki den Parlamento.